Daihpawt na gaw, ndai re i. Ndai gaw weekly da, daihpawt she sa hpang ai ni a matu. Weekly, online, da weekly ngu English hku jang ga sai hku rai nga ai i. Weekly, Karai Masa Sharin Pawngpan Hpawng, KBC Karai Masa Hpaji Magam Dap. Ndai gaw, KBC Karai Masa Magam Dap mang nan rai sai. Daihpawt na ga baw gaw, rai jang gaw, anhte ndai ya, sasana ni a lam tsun jang e, anhte gaw hti na laika mung law law n nga ai. Dai majaw, nkau mi gaw tak ai, shawng na sara ni tsun ai hpe e bai tak shachyaw la, hkrak anhte ndai research ningmu hku gaw sakse mung madun yak re ni mung rai nga hku rai nga i. Dai majaw, ndai hpe mung anhte hkrak hkrak rai nna, shawng hkaja la ra ai lam nga ai, ngu ai hpe mu ai majaw, ya daihpawt gaw, kaja wa ngang gaw ndai hta grau hkum tsup ai hku, ndai gaw tang madun na hkyen ai gaw re, rai timung, aten mung, anhte naw yu ra ai re majaw, anhte matu ahkyak ai daw hpe i, ndai gaw e, jawm bawngban na hku re. Rai gaw, ndai daihpawt tsun na lam gaw lawm ai gaw, Kachin ni gaw American hkalup sasana du wa ai lam, Nat Jaw Htung hte hkrum ai Hkristan makam, American sasana ni a yaw shada lam hte sasana ladat, American sasana ni a garai re i, 10 mi laman, 10 mi gaw n rai sai, manit 50 ram rai na re i, anhte ya ten mung lai sai majaw. Rai gaw, ndai lam hpe anhte gara kaw na lu na i, ya myit ngai tsun ai. Hpa tsun timung, anhte gaw ndai Chyum jawng lung ai ni gaw reference nga lai i, reference. Gara kaw na la ai, gara kaw na lakap la ai, gara kaw na hti nna tsun ai, ngu ai. Ndai anhte resources rai nga i, material, Kachin Baptist History, hkalup sasana labau a matu lik maw ni, ngu ai, lik ngu ai, lik laika hpe tsun ai i, lik maw ni. American hkalup sasana labau hpe shanhte atsawm sha ka da ma ai, ya ngai gaw laika buk, kanoi, hkun dang nga ai, rai timung, mahkra gaw e-book re, e-book ngu ndai Juda kaw sha hti baw le i, hpung hkan, tablet hkan mai hti baw, laika buk n re. Shanhte hku na gaw ndai hkalup sasana byin wa ai lam, i, Kala mung de William Carey wa sasana sa ai. Dai kaw nna htaw America na hkalup hpung ni atsawm sha ka da ai nga malu ai, laika grai law ai. Dai gaw anhte lam kaji kajawm matep timung, shanhte a lam hpe ka ai hku she re i, dai gaw e. Rai gaw, Myen mung kaw shanhte galaw ai sasana labau mung tsawm sha ka da ma ai, Kayin ni, ya, shanhte gaw Asha kaw shanhte sasana awng dang ai sasana gaw Kayin ma lawm ai. Kayin lawm ai rai nna, wora Telugu ni i, Telugu ni Kala mung, Telugu rai nna Tamil ni, i, Tamil ndai Kala mung na, ndai masum kaw gaw shanhte sasana gaw grai awng dang ai ngu hku rai nga shanhte gaw. I, mana maka awng dang ai, ndai Kayin, Myen mung kaw gaw Kayin ni, Myen ni, hpunau Myen ni hpe sasana galaw hpang ai Kayin ni kaw bai, Kayin ni gaw grau nna Hkristan tai lawan ai hpe mu ai hku rai nga i. Ndai gaw ya laika hpe tsun ai ga re. Kachin ni kaw sasana sa ai lam hpe mung shanhte, ya ndai gaw gaw, shanhte ka da ma ai i, kaji kajaw ka da ai, rai timung, ndai research ningmu hku gaw, shanhte a diary ni, notebook ni, shagun laika ni hpe anhte n lu hkra, ndai sara sasana, anhte kaw sa ai sara ni a diary ni, shanhte notebook ni, shagun laika ni, i, ndai kaw yu ra hku rai nga. Ngai England kaw, htawra, British Library i, England mung na, London na kaba dik ai British Library kaw shang ai shaloi gaw, anhte moi British ni Myen mung hpe up ai ten na, laili laika yawng lata hte ka ai ni, shanhte na handwriting ni, notebook ni, diary yawng nga hku rai nga i. Laika langai mi hpe gade lang hti, gade lang gram nna, gara hku na shagrin mat wa ai, gara ga si hpe gara hku sharai kau ai, ngu ai yawng ninggam hte ninggam i masha ni labau mazing ai lam wa. Ya anhte, dai majaw ngai moi kalang mi, anhte diary ka ga ngu shani shagu hpyen yen hkan nga ai ni diary ka, shani hpa baw hkrum sha, gara hku hkam sha, gara hku myit hta hkawn pru wa, yawng shani ka ga ngu i, ndai gaw labau majing rai hkra, primary source ngu i, English hku gaw, labau hkai e shaloi e, ndai ni hkrai shak. Ya sasana ni a labau mung, dai anhte kaw galaw ai ni a diary ni anhte mu jang gaw, grau nna labau chye na hku rai. Manmaw kaw e ndai sara kaba Sawat sa shaloi gaw madun ai da. Sara kaba Hanson gaw, ndai ngai na laika nye a Kachin ni kaw sasana galaw ai shaloi na labau, ndai laili laika ndai ni re i, ndai kaw gaw sasana labau ngai galaw ai hte seng na gaw yawng hkum sai ngu tsun ai nga i. Rai tim, dai wa hpang e mat mat ai da. I, wan hkru mat ai zawn, hpa zawn mung nga i. Dai labau ni n lu la hku rai nga. Dai majaw, sara kaba Hanson a diary notebook ni hpe anhte n lu la i. Jang gaw, anhte maga bai yu shaloi gaw, tinang a labau hpe jau jau kaw na ka mazing tawn ai grak re laika n nga. I, ya, ga shadawn ya KBC, KBC labau, KBC labau nga timung, ka da ai gaw hkrak re gaw n nga hku rai nga i. Ram ram hkum ai hku ka mazing da ai ngu na gaw, 1927 hta Manmaw e galaw ai 50 ning ja Jubili labau hte e, 1952, Sinlum Pang Mu Kahtawng e galaw ai 75 ning KBC a lungseng Jubili ten na labau mabyin hpe sara Myit Tung Sut ndai gaw ram ram gaw hkum ai i, ram ram hkum ai, sasana ni mung naw nga ai ten re ndai ten gaw i, American hkalup sasana ni anhte hte rau naw nga ai ten. Dai majaw shanhte mung jaw ai, n jaw ai ni mung shanhte hti yu rai nna, galaw lam rai na sai re majaw, ndai laika gaw anhte matu ahkyak ai i, kaga n nga yang pyi gaw, ndai sha hte lungseng Jubili laika ngu ndai i, ndai ahkyak ai ngu na tsun shalawm yu ai. De a hpang e gaw, kaga ngang kang ai labau hkrak shamyet shanat laika hte, laika ka hkrang labau ka hkrang hkrak rai nna ka ai ngu na gaw, n nga ai daram re ngu ngai dai hku mu ai. Sara kaba Marip Awng La ka ai ram ram hkum la ai, dai gaw, KBC laili laika, magam dap, labau magam dap hku nan ka ai rai mawt ai. Ndai hpe e ya, maning moi ning, 2000 ning hta kun dip ai, ya nkau mi lu na re ai, KBC laika buk achyang le i, labau laika buk achyang re. De a shawng daw mahkra hpe gaw, mi na sara kaba Awng La ka ai labau hpe, dai raw bang da ai hpe mu lu ai, hpang daw gaw bai jat ai. I, ya jaw masat labau ni mung, ya hte na mung sawng gaw dut ai hpe mu lu ai. Hkalup sasana ni ka da ai labau ni hte shangrau nna i, jawm hti rai nna anhte labau hpe e, shaw la ra lam re hku rai nga i. Dai majaw hkrak tsun ga nga gaw, grak lagra rai ka da ai n nga ai ngu ga rai nga. Dai. Ya, anhte ndai shakum hkan noi hkawm ai i, Lora sumpan kaw she ka hkra re le. Ola Hanson a numhtet ga nga, 12 kun kade kun re. Dai ni mung, labau ningmu hku yu yang gaw, sara Ola Hanson tsun ai gaw rai sai kun, n re kun ngu sakse gaw madun yak ai hku rai nga i. Rai tim, dai sara kaba Ola Hanson a ga re nga jang gaw, dai ni gaw anhte gaw dai hku na hkap la chye na taw la i, rai timung, ndai lik labau research la i, research ningmu hku rai yang gaw, sara kaba Ola Hanson tsun ai re ngu ai sakse gaw, hpa mung n nga hku rai nga, gara laika gaw mung dai hku, langai lahkawng masum jahkrat nna ka tsun ai n nga la i. Dai labau hku yu yang gaw ting re ai, nshaw nshun re manghkang ni, naw, manghkang gaw n re law. Ya ndai gaw, hkalup sasana labau ginrung ngu ga. 1837, January 27 hta ndai sara kaba Ging Kik wa Mugawng de du nna, kahkyen ni hte hkrum hpang ai ngu ai. Anhte dai daw grai galu galang n tsun sai, galoi mung na ga re majaw. 1877 i, 78 shara mi gaw, ndai sara kaba Lai Yan hte Madu Jan Manmaw du lung wa ai gaw, shaning 41 ning na ai. I, tsun mayu ga, shaning 40 rai jang she, ndai sara kaba Ging Kik Mugawng du nna, shaning 40 na ai hpang, 41 ngu na hta she, Kachin ni a matu ngu nna dat dat ai sara kaba Lion du hpang ai hku rai nga. Ndai 40 ning lapran e kaga sara ni naw nga i, sara ni grai law ai sara, Cushing law i, Mason law, amyu myu, Bronson nga ai ni grai nga ai. Dai gaw anhte labau, ndai gaw galu galang n tsun sai. Rai jang gaw, 1878 kaw na, 1966, ndai shaning 88 grup yin rai nga i, ngai tawt yu yang gaw, sawn shachyaw yu yang le, 66 gaw, maigan sasana ni mahkra, Myen mung kaw na wa kau kaw na, maigan masha ni wa mat ai, maigan sara ni mahkra Myen mung na wa mat ra ai ten, 66 du hkra shaning 100 ning hkawt ngu ga le, 88 ning laman e, American sasana ni dinghku hte re ai dinghku 14, dinghku hte n re ai mahkawn shabrang ngu ga, marai 13, dai kaw Kayin sara ni marai 16, Kachin sasana hta ap nawng masai hpe mu lu ai i. Ya ndai kaw ngai Tegenfeld a laika kaw na la da, ya ndai kaw, ndai maga na 14, ya sara kaba hkrai da gaw hpang jahtum, anhte hte nga ai rai nga, ndai sara wa gaw 52, 65, 65 hta wa i. Nkau mi 66 pyi lawm ai nang, Tegenfeld mung 66 wa shangun ai ten du hkra nga ga rai nga, ndai 66 nga jang gaw i. Ndai lahkra ngu na gaw, lahpai ngu na gaw, family hte re, nang maga na gaw, single ladies ta. Num ni sha re yaw, sasana le, ndai maga na gaw, ndai mung marai 13 daram re. Ndai kaw na lahkawng gaw sara nngai gam hpe jawng htawk ai re, ndai baw ni hte e, le hpang jahtum na, la 18 ning, anhte gaw ap nawng ai, sara Robert 34 ning, sara kaba Guise gaw 36 ning, i, law dik le, ndai hku, prat ting re ga rai nga i, shanhte ap nawng wa ai. Ngut yang e, Kayin sara ni, ya, Kayin ni hpe anhte chyeju dum ra ai lam gaw nga hku rai nga, mayat tsun ai, American hkalup sasana ni gaw, Kayin ni gaw grai awng dang ai. Ndai sara kaba Kincaid wa anhte Mukawng de du shaloi gaw, anhte hpe Kayin shadu ai da. O, nanhte a hpunau ni, htaw Myen mung a lahta de mung nga ma ai, ngu hku rai nga. Dai majaw, Kayin ni anhte kaw mana maka rai sasana sa ngu gaw, gara hku rai kun, shanhte a hpunau ni, amyu ni re ngu hku mi re, hpa mi re i, dai mung mi lawm ai kun n chye da i. Dai, ya ndai gaw yu, Kayin sara ni gaw marai 14 rai nga. Marai 14, ya, ndai gaw nkau mi nang kaw e sara Shui Chyaw nga ngu ai wa gaw, shaning 40 ning shi ap nawng ai. I, CIB Myitkyina kaw si da. Shui Chyaw, i, nambat 5 nanhte mu lama mu yang, shaning 40 ning. Nang, 40 ning prat ting, 45 ning. Nang kaw ngai naw nga nngai. Shui Su, Shui Su nga sam ai, Shui Su, 45 ning. I. Lera, Ta Htu, 43 ning. Kayin sasana sara ni le i. Rai timung, ndai sara kaba Tegenfeld tsun ai gaw, Kayin ni ndai anhte kaw sa ai sasana labau hpe e, grai rai nna ngang kang ai hku, ka da ai nau n nga ai ngu hku rai nga i. Ya marai 16 tup shanhte ap nawng ai shaning 100 ning hkawt ngu ai lam 80 jan ning i. Ndai laman hta e, ndai sasana sara ni hte anhte Hkristan tai rai wa saga ai, ngu ai i. Rai gaw, nat jaw htung hte hkrum ai Hkristan makam. Sasana ni grai n du ten hta, anhte gaw nat jaw ai ni rai nga i. Nat hpe jaw jau ai ni, nat jaw makam hpe hkan ai ni. Shaloi gaw Hkristan sasana shang wa shaloi gaw, grai kabu gara hkap la ai gaw n re hku rai nga. Ndai hpe, grai kabu gara hkap ni hte rau sa ai re ngu hku moi na ni ndai hku mu ai ni nga hku rai nga. I, moi na ni nga. Dai majaw Hkristan tai lam hpe shanhte ninghkap ai lam ndai kaw e mu lu ai. Bai du magam ni e ninghkap ai. I, anhte amyu sha du magam ni e ninghkap ai. Du magam ni gaw shanhte gaw nkau mi manau dum ai, i, nat jaw ai, nat jaw poi hta shanhte gaw dumsu magyi, nga magyi ni hta sha ai i, Hkristan tai jang gaw dai ni n lu sai le. Shi a power kaw hkra le. Dai majaw du ni mung ninghkap ai. Ngut yang mayu dama hpunau htung hking zinghkri hten mat na tsang ai. Dama wa gaw Hkristan tai mat i, mayu wa gaw n tai rai jang, nat jaw hte Hkristan gaw mana maga ndai si, hpa baw ngu ai kun, hkrung nga ninglen si hka hka ai hpa rai sai ngu hku nna ne dai hku chye na hku rai, dai majaw mana maga ninghkap ai i. Ndai o hka hku ga de na labau ni, ya ndai gaw hka hku sara ni lawm ai kun chye, hka hku labau gaw wora de mung grai ninghkap ai gaw, grai ninghkap ai, zingrat ai, pressure or persecution i. Ya, hka hku ga na lam gaw ngai dai de nga ga re majaw i, dai de na re majaw ngai chye, ngai labau nan mung ka, Tumsa la ngu gaw Manmaw de na re i, hka hku de ap nawng ai. Ap nawng jang e, Tumsa la hpe gap na matu, lam htunhpau sanat hpai na hkap ai zawn re ni nga hku rai nga i. Dai hkai jang grai galu ai le. Dai majaw gaw, nat jaw htung hte hkrum ai shaloi e, ninghkap ai lam byin ai, kaga shara hkan mung, ai shi shi nga i, ninghkap ai lam, kabu gara hkap tau la gaw n re hku rai nga i, dai hku anhte labau hpe mu lu ai. Hkristan makam hpe hkap la kamsham, hkap la kamsham wa ai mabyin i. Le lawu ga de gaw Adoniram Judson gaw, 6 ning bukda, hpunau Myen bukda ni hpe 6 ning hkaw tsun na yang, Uno ngu ai marai langai Hkristan tai wa i. Shi gaw hpa majaw Hkristan tai ngu hpe tsawm sha sang lang da yaw. Anhte amyu ni kaw mung American sasana ni, ndai sara kaba Lyon du ai kaw na, sara Robert 82 ning du hkra sawn yang e, 4 ning i, 5 ning na a jang e marai sanit hkalup hkam ai hku rai nga, n re le. Dai majaw gaw hpung shang wa ladat gaw matut hkat ai masha law law kalang dat hpung shang ai ladat i, English hku gaw multi-individual, mutually interdependent decision making ngu English hku gaw i, yawng masha law law kalang dat rai nna, ndai ni gaw shada sai matut hkat ai ni i, ngu ai ga rai nga i. Dai ni, dai hku na anhte gaw hkalup hkam shang wa ai. Anhte hpang daw pyi gaw nat kabai ai nga jang, moi gaw Hkristan tai nga gaw i, hpung shang ai he nga gaw, hpung shang ai i, hpung shang ai nga jang gaw htinggaw ting rai nga i, nta kaw e ndai nat hte seng ai nat ra ngu ai, dai ni hpe magawn ai le, ndaw na nat hkungri ni hpe magawn na, kyu hpyi na wan nat kau ai i, wan nat na kyu hpyi, dai nta ting rai nga, nta ting Hkristan tai i. Dai ni chyawm me gaw nkau mi Hkristan n re ai kasha kun Hkristan re ni mung nga ai le i. Moi na hpung shang wa ai ladat hpe tsun ai ga i. Hpung shang wa ai ladat hpe tsun. Hkristan sasana ni Kachin ni a ntsa yaw shada lam, shanhte hpa baw yaw shada kun ndai grai ahkyak ai. Standard i, ngang kang ai, anhte a Hkristan dai ten gaw, Wunpawng law hpa law nga ai ni dai baw manghkang, dai baw dangrang ai lam n nga ai le i, yawng Jinghpaw nga rai nga, Jinghpaw nawku hpung ai byin wa na matu i. Dai gaw, shanhte sasana ni yu shaloi gaw, anhte amyu ni gaw kani lu sha ai da. Dai ni na hku gaw n rai na nhten rai tim, kani lu sha ai, tsa chyaru lu ai da. Mahkawn shabrang ma ni hkrup mara rai nna hkum shan kanawn hkat ai da. I, hpa rit kawp n nga ai hku i, dai hku kanawn hkat ai, ndai masum gaw da, sasana ni a ningmu hta gaw, ndai gaw Hkristan arawn alai hte shai dik ai re ngu shanhte dai hku hkam la hku rai nga i. Dai majaw ndai hpung masha ni yin la ai ga shaka i, nambat 5 kaw rai ang sai i, tsaru kani hpe mung, nse nsa re lam mahkra hpe mung i, nang hpam lusha kani, malut kani hpe mung koi kau na nga lawm ai le i. Dai hte shangang bai shangang ai masa nga hku rai nga. Ya ndai, anhte mahkawn buk kaw poi daw shaloi, a matu, Kachin ni a matu, Kachin Baptist KBC a dai ni na ga hku gaw i, hkalup hpung, Wunpawng sha hkalup hpung ni lang na matu laksan re hku rai nga. Dai majaw shanhte pyi gaw ndai galoi nga hpang wa re n chye da i. Rai tim, sasana ni a ka lajang ai lam rai na re ngu na ndai, sara kaba Teckenfeld gaw dai hku shi tak tak la nga nu ai. Dai majaw gaw, ndai kaw e, ngang kang ai madang tsu ai nawku hpung ngu ai shaloi gaw, ndai yin la ai ga shaka myit tsun ai, ngai gaw dai hku bai shachyaw la le. Yin la ai ga shaka ndai gaw anhte matu grai bai ahkyak ai ngu ai, i, ndai hpe anhte bai, ya hpang e ndai hte seng ai mung kalang mi anhte htawk langai mi gaw dai mung rai wa ra na re i. Dai gaw anhte gaw rai sa shinga saga ai ngu nna yin la ai gaw rai timung, tatut gaw hkan ai kun, n hkan ai kun, anhte bai myit yu ai daw le i, dai raw rai jang gaw, sasana ni tsun ai, church with high standard ngu gaw dai rai ang ai ngu hku, ngai bai ndai kaw sawn shachyaw la hku rai nga i. Ang lagaw tinang tsap ai hpung byin na matu i. American sasana ni shanhte hkrai prat tup American gumhpraw hte ndai KBC hpe bau na re, karum na re ngu ai, shanhte dai hku n chye na i, dai hku n chye na ai. Shanhte lagaw tinang, shanhte lagaw shanhte tsap ra na re ngu ai hpe e, shanhte mi kaw na myit shalawm ai lam nga i. Ndai gaw ya English hku gaw, self propagation, self support and self government ngu ai ga masum re. Self propagation ngu ai gaw, tinang hkum anhte nan anhte hkaw tsun ai, i, anhte amyu sha shada anhte hkaw tsun ai. Self support ngu gaw, anhte lang na gumhpraw, anhte ya KBC gaw, htam shi hpe KBC sut masing nga i. Dai gaw self support rai nga. Ngut yang self government ngu mung, tinang a nawku hpung hpe tinang nan up ai, American hkalup hpung ginjaw kaw na jum ai hku n re sha, Kachin ni ngang Kachin ni i, dai hku dai hpe tsun ai. Ndai gaw htaw 1861 ning daram kaw nna nga hpang sai ndai sara kaba lahkawng e, i, Rufus Anderson hte Henry Wynne ngu ai ndai sara yan e myit shapraw dat ai hku rai nga i. Ndai gaw anhte sasana ten ngu ai shanglawt jaw ra ai, ngu i. Dai gaw ndai sara kaba Paul G. Hilbert gaw self theologizing ngu na fourth self mi gaw three self rai nga. Ya shi gaw fourth self pyi naw bang ai hku rai nga. Self theologizing. Ndai tinang tinang theology i theologize galaw ai i, dai maga de sa ra ai ngu ai. Dai gaw tinang lagaw tinang tsap ai, tinang hkum tinang, tinang a lam tinang madi shadu ai ngu gaw ndai shingdu labau dai hku nga ngu ga i, ndai masing ngu ai kata kaw tsun ai gaw dai hpe tsun ai re ngu. Jauman masha ni nan woi awn lu ai, woi awn lu na lam i, developing national leadership. Kachin ni hpe American ni prat tup woi na re ngu hku shanhte man n chye na. Ndai shanhte nan shanhte woi awn ai, shanhte nan shanhte woi awn rai nna, tsap ra na re ngu hpe shanhte dai hku moi kaw na shanhte myit hkawn ai hku rai nga i. Dai majaw gaw, woi awn lu na ningbaw ningla shalat ai, i, shanhte shalat ai, shanhte nan woi awn ra ngu yaw shada lam nga hku nga, dai majaw jawng ni hpaw ai, masha shalat ai, i, ndai hpe shanhte galaw ai hpe anhte mu ai. Wunpawng sha ni a matu ngu ga let dai ni na ga hku ga, Wunpawng sha ni a matu, i, grau mai kaja asak hkrung lam hpe gaw gap ya ai, i. American hkalup sasana ni hku nna gaw kabu gara shiga hte gaw wenyi lam san san sha gaw n re ngu ai i, shinggyim nga pra lam hte ra kadawn lam ni hpe jahpring ya ai daw mung nga ai, social benefits of the gospel i, kabu gara shiga ngu gaw wenyi lam hkrai tsun ai n re le i, dai ni anhte chyawm gaw chye, dai hku myit hkawn chyalu re le. Shanhte mung, ndai social benefits, social factors, ndai ni i, nga ai ngu ai hpe, dai majaw shanhte gaw, anhte hpe jawng hpaw ya ai, tsi rung gap ai, hkai mu hpaji ni sharin ya ai i, laika sharin ya ai, hkumhkrang san seng ra ai lam ni, anhte hpe tsun dan ai i, anhte gaw hka mung nau n chye shin ai hku rai nga, shanhte tsun ai hku nga yang gaw i, hka n chye shin ai, wa mung nau n chye htu ai, dai hku na grai ndai hygiene la i, dagu ye, tanshin ye, ndai wa grai nan ra hku rai nga i, dai majaw shanhte gaw dai gaw galai ra ai ngu, ndai sara kaba Guise gaw htaw namhkam kaw galaw ai, shi sara Doctor Seagrave hpe tsun ai da, nang Jinghpaw nawku jawng, Seagrave gaw n kam ai hku rai nga, n kam nna dai hku n-gup magap n lawm ai sha sa wa yu yang, grai manam madu da i, dai majaw, sara Guise tsun ai wa teng nga hka ngu, shi dai hku myit ai nga i, dai gaw shi nan ka da, Doctor Seagrave ka ai laika kaw le. Dai kaw na matut na Doctor Seagrave bai di dat dai gaw, Ndai ni gaw, Kachin ni gaw da, prat mi hta masum lang sha hka shin ma ai bai nga hkra bai rai i. Shangai wa ai ma nga shaloi kalang da, num hkungran poi shang na shaloi kalang, le si wa shaloi masha ni mang shin ai shaloi kalang, dai hku bai, dai ram wa gaw n rai na re ngu i, rai tim shanhte gaw dai hku gaw ka sai hku rai nga. Jinghpaw ni gaw da namhkam gaw ndai Doctor Seagrave gaw tsi rung rai nga gaw i shi gaw, ndai nurse galaw na ni hpe shaga ai. Shaloi shi dai gaw maram ai da, anhte ndai kaga de jaw shi du ai kun n chye dai daw gaw. Yup ai shaloi da, sam ni gaw samat byin ai da, sam ni gaw grai, ora samat sat gaw grai hkrak re da i hpa tsun nau n ra. Ndai Kachin ni gaw da, shi tsun ai gaw, the most hopeless looking people nga English hku gaw. Malala myit mada shara nga, the most nga jang gaw dik htum sai, English ga gaw, the most hta lai gaw nga sai. Hopeless ma ai nga i shi, ka da hku rai nga, dai mung, teng ai n teng ai anhte grai kabu gara hkap la ai baw mung gaw, arawng mi alu ngu nna tsun ai baw, tsun hkawm ai baw gaw n re le i, rai timung, dai hku ka da ai. Yup ai shaloi mung da, Jinghpaw ni gaw nba htinghkrum ai da, lagaw kaw na baw du hkra yawng magap nna shana dai hku htinghkrum nna yup ai majaw, ndai Myen hku ngang gaw lewin lehtoi lai i, hkumhkrang kaw na, nbung ni shinggan de le na, le n mai hkra nba htinghkrum nna yup ai hku rai nga. Baw sha pyi n hpaw da lai i, dai majaw, hkumhkrang hkamja lam mung grau hka gaw bai n shin rai yang gaw, grau bai hkra ai ngu hku rai nga i shi gaw. Dai majaw ya, dai ten hta ndai, anhte dai namhkam grup yin rai na rai nga, grai tsan ai de na ni gaw n du n hten. Malala shi gaw ndai gonorrhea, syphilis, yoga le i, ndai myu pwa ingga gaw byin ai baw, num ala yoga dai baw byin ai majaw, si htum na hkyen ai da, Doctor Seagrave tsun ai ga yaw. Laning mi hta, tsa lam shadang langai, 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 ndai Kachin ni gaw si htum ma ai, nga i. Dai majaw gaw, Wunpawng sha ni hpe 50 ning hta mat na re ngu gaw, kadai wa tsun sai kun nga jang gaw, kaga ni tsun na lam gaw re i, rang gaw, ndai Doctor Seagrave tsun ai re lam gaw, Doctor Ngan mung, Doctor Hkyen Naw mung ai hpe, dai tsun dan ai hku re ai da, nang, dai Doctor Seagrave tsun ai re nga hku rai i, dai, anhte gaw kadai hpaji chye wa mungkan de na ni hproi hpra ai ni tsun ai nga tim kaga kadai n lai le anhte gaw, i, kadai ni sa ngu yawng nga i, labau gaw. Dai hku tsun na gaw, shaning 50 ning hta mat na ngu ai gaw dai Doctor Seagrave tsun ai mai byin ai ngu hku nga, dai gaw ndai ya tsun ai i hka, n shin hpa hka. Dai majaw sasana ni gaw dai hpe i galai ya lam galaw sai hpe anhte mu ai i. Sasana ladat, sasana ladat kaw gaw nambat langai hta gaw, gara hku galaw ma da, sasana ginjaw ni hpe shanhte masat ai. Mission station i, sasana ginjaw nga jang gaw, Manmaw lawm na, Myitkyina, Namhkam, Kuthkai, kaga ni naw nga na i. Dai ginjaw gaw, shara jahkrat nhtawm e, shanhte gaw hpa baw galaw ai. Kabu gara shiga hkaw hkawm ai da, touring evangelism i. Dai gaw hkawm ai mung, dai ni na zawn rai na, nawku hpawng, zuphpawng na hkaw ai gaw n rai mawt ai. Kara gaw ahpraw, myi man gaw ahkyeng, galu galang bai rai, i, rai jang e. Dai yu mayu ma lawm ai da. Sasana sara ni hpe yu mayu ai majaw sa i shana le. Anhte mare hkan nga ai ni gaw chye la i, laklai jang. Yawng sa. Jahta, dai gaw hkaw mahkawn ni, sharin tsi ni jaw. Rangut jang Yesu a lam tsun, Hkristan makam a lam tsun. Wa sai. Loi mi grau myit lawm ai ni gaw hkring taw hku rai nga, n wa, manang ni wa yang n wa sha. Naw hkring ngam nga na sara wa makau de sit rai na bai san la la re ai da i. Dai sara nang tsun ai Yesu a lam gara hku i. Dai hku san la la re hku rai nga. Ndai hku re shaloi shanhte myit htum ai langai nga yaw. Jinghpaw ni gaw da, mung jahta let, dai hku jahta nga yang manang wa man gaw, wandap kaw ma-en mahtaw bui bu, htaw bang bang re ai da i. Hpa manang wa, i, sat sha nga tim hpa n seng ai manang wa, i, ma-en mahtaw, dai wa grai nan shanhte gaw n rawn ai hku gaw rai nga i. Dai ni yawng mung sasana ni gaw sharai ai gaw lawm nan hten i, dai. Nkau mi dai ni mung sat sha nga, manang wa gaw sat sha nga, nyep bai hkyi i. Nyep gaw jau n pru mat, grai galu hkra bai nsen hpe, dai nyep ni hkyi maru marang nga yu hpraw i. Ndai moi kaw na anhte gaw dai, Sasana ni myit htum ai gaw dai ngai lawm ai hku rai nga, ndai ni gaw, i, dai majaw, ya, anhte hpe zai ai law hpa law ngu shaloi gaw, ngai myit yu gaw, dai ni rai ang ai ngu i. Rai tim, anhte ga gaw, anhte ga hku na zai ai nga jang gaw, amyu mi le i, lachyum shai ai le, shanhte zai ai ngu hte anhte a ga hta zai ai ngu gaw, lachyum shai nga ai i. Dai hku anhte bai wa mu ai. Rai jang gaw, jawng hpaw let kabu gara shiga shachyam shabra, ndai shachyawm nga nga shachyam shabra i. Moi na ni gaw teacher preacher ngu ai i. Jawng sara wa gaw, laban shani gaw, shi gaw hpung sara bai tai ai rai nga, hpung sara lit hpe gun ai i. Teacher preacher. Dai ni na anhte a KBC a laili laika sasana ni gaw, bumga hkan gaw ndai shanhte teacher preacher rai nga. Ngam ai ten hta gaw shanhte laika sharin ai. Laban shani gaw, sara n nga ai shara gaw shanhte hkaw rai nga. Kaga shara hta n hkaw tim u kaw du jang shanhte hkaw hpang ai i. N shaman ai sha ra, poi daw n jaw sha ra le, nkau hkan gaw i. Dai ya, dai ni na laili laika sasana ni mung, teacher preacher rai nga. Dai majaw Yesu a lam mung chye ai, dai gaw, i, kabau sara galaw ai, hpung sara ma galaw. Nkau mi gaw kasha ni shawng Hkristan tai ai, i. Dai jang e, hpang e kanu kawa ni hpe bai Hkristan shatai ai. Grai shadawn nye wa gaw, Putau de anhte wora, Duleng mung de i, dai ni gaw Dureng re nga, Duleng mung de, Putau de anhte, awa shawng Hkristan tai hku rai nga i, awa shawng Hkristan tai ai. Aji grai machyi shaloi awa gaw kyu hpyi da, shana tup kyu hpyi, gade lang hpyi sai re n chye da. Dai hku hpyi jang he mai wa hku rai nga aji gaw i. Mai jang gaw, dai nye kasha akyu hpyi majaw rai ang ai nga na hpang e gaw, Hkristan tai na hpe myit hkawn wa ai nga i. Aji gaw, shi gaw wora anhte Duleng mung de gaw, anhte gumrawng gumtsa mung rai nga, dai majaw jaiwa ma wa ai, dumsa ma dumsa ai, htunghking salang ma re ai, mung salang ma re ai, dai majaw grai chye wa re nga ngai loi loi gaw Hkristan tai na wa shi na matu yak ai hku rai nga i. Rai tim tsun yu gaw, shi a kasha rai nga ai, awa hku na shi hpang e gaw Hkristan tai u, kaga shara hkan mung dai hku rai na i, kanu kawa ni hpe kashu kasha ni le jawng sa lung bai wa jang e, oh, Hkristan tai jang gaw, ndai hku re ai kaja ai ngu ai i, dai hku na shatai la ni nga ai, bai ai manghkang mung loi li gaw nga ai hku rai nga i. Ndai gaw English hku gaw polygamy mung nga, polygyny ma nga, ya, ndai gaw polygyny. Ngai gaw num masum lu ai la langai gaw mu ga i. Ndai, dai hku rai jang e, kalang lang gaw, shanhte gaw, mi kaw na Hkristan garai n tai ai ten hta, num masum mali lu da sai wa, hpung shang mayu yang gaw, rai sai dai kaw na wa manghkang n nga ai hku hkap la ga. Rai tim, Hkristan tai hpang e lahkawng masum bai la ai hpe gaw ahkang n jaw ga, ngu ai zawn re hku na shanhte hparan ai hku rai nga. Rai gaw, dai hku num hkawng masum la ai ni hpe e hpung n shatai ai nga jang mung, hpung masha jahpan yawm ai daw ni mung nga nga hku rai nga i dai, sara Hte Kan Hpe gaw dai hku mung shi, shi na shi bai maram tawn da lai i. Rai gaw, Kachin ni a kata e ningbaw ningla shalat ai, hpung up dang ya ai, hpungtau dang ya i. Anhte KBC na shawng nnan na hpung up gaw kadai rai da? Sara Damau Naw rai nga i, Damau Naw, shi hte seng ai, shi hte kaga langai naw lawm ai. Dai wa gaw, kachyi mi hpang daw hta shanhte ka da hku gaw, hkrak gaw n ka tim dai, loi mi hpung, myit dum hpawng saw shaga laika kaw e, poi daw jaw ai hpungtau nga i. Dai hpungtau wa poi daw jaw hku nga, sara kaba Htingnan na kaji i, dai gaw poi daw jaw ai hpungtau nga, hpiksa gaw dai hku ka da le, gaw hpungtau ni mung poi daw mung jaw ai hku rai nga i, moi na ni. Dai ya dai ni gaw ta mara hpungtau nga nga ai i. Ngut yang Hkristan laili de ga ni dip shapraw ai shanhte sasana ladat ngu shaloi, ga shadawn Jinghpaw Shi Laika ngu ai gaw ya, dai ni gaw n nga sai le, 1914 ning, yaw, 14 ning hta e dip shapraw hpang ai Jinghpaw Shi Laika. 41 ning du hkra, ndai hpe editor galaw ai ni gaw yawng sasana sara ni hkrai rai nga i, sasana sara ni hkrai rai nna, dai hku galaw ai, dai ni anhte gaw, dai ni anhte a, anhte shapraw ai journal law, magazine law nga ni gaw, laning mi hta kalang, dai hta pyi atsawm n hti le, hpa majaw ngang, dingyang n lu galaw jang gaw, hti ai ni mung, hti ai mut n nga le i, malap kau sai gaw shawng na, nkau mi daw langai daw lahkawng nga na ka bang ai ni mung, shawng na daw langai gaw hpa re pyi malap sai, hpa majaw nga laning mi hta, kun hta he kalang lang pru nga gaw i dai. Yang gaw shinggyim nga pra lam hpe sharai sharawt ai lam mung shanhte galaw ai sasana ni a yaw shada gaw le i. Dai majaw, ndai mayat na gaw, ndai wa, i. Dai English hku ga hpe ngai hti dat na, the preaching of the gospel to primitive people such as the Kachins involved more than expounding the way of salvation. Da tsun mayu gaw, ndai Jinghpaw ni zawn re, Kachin ni zawn re, karing karang, myit di na hpang masha ni hpe gaw, hkye hkrang la ai lam hkrai sha tsun dan ai hte gaw n byin ai da i. Ndai nambat 2 ga yan hta gaw, shanhte hpe hkum hkrang nga, asak hkrung lam ndai sut masa shinggyim nga pra maka yawng hpe galai kau ya ra ai, ngu ai i. Dai hku shanhte maram ai hku rai nga, ni tsun ai hka mung n shin ai i. Hkrit mung n chye hkrit ai da lu. Manmaw kaw he dai, dai mung Doctor Sitgreaves ga ai laika rai ang sai. Du bawng ai da, du bawng ai hkrai law da i, anhte gaw moi. Yen anhte na manghkang le, du bawng ai hku rai nga. Bai ma kaba kap tim hpa reng mi n shadu ai da, dai gaw Doctor Sitgreaves nan ga. La langai mi hpe du bawng ga ya, nang 3 ya tup gara de ma hkum sa yaw, na nma hpe sadi ra ngu da. Dai ni ga da nna wa hpawt ni gaw, sara mi gaw Christmas poi nga ring nga. Doctor Sitgreaves mung sa wa da. Dai shaloi wa she du gaw gaw daw mana ga, patsi hte hpa hte re langai dung taw nga da. Nye lu na hte bung nga law ngu nna tsawm yu gaw rai taw nga hku rai nga. Hkum sa, hkum pru yaw ngu wa, kalang da dai shi gaw hpa n hkrit ai i. Dai, anhte moi na mana maka i. Kaja ai daw mung gaw nga ai le, moi na ni ma shangai ai ngu gaw, nhtoi 40 ya nta kaw na n pru ai nga ra ai ngu mung n nga gaw, moi na ni gaw. Dai ni shangai loi hkring gaw bungli galaw kap i, hpa sadi mung n ra, hkam ai hku rai nga. Dai ni gaw lagaw gaw makap, baw gaw makap ai hte, i, hka hpunglum, mana maka ku ai nang, dai ni na ten hta gaw. Dai majaw hkam ai lam mung, moi na ni gaw shaja numra, dai gaw gaw kaja ai mung gaw lawm ai le i, nkau mi lam hkaw mahkan pyi shangai ai nga re, yi sa lam gaw ma gaw n hkyeng sai kun, n da sai kun, kaba sai kun, yawng i. Dai hku. Num re, la re, mung jau chye le i, moi gaw n chye gaw i, shangai shaloi he a kabu a gara i. Dai. Yang gaw anhte yawng nga pra maka yawng galai ra ngu hku shanhte mu ai hku re i. Anhte hpa majaw Hkristan tai saga a kun ngu bai yu ga i. Hpa majaw Hkristan tai saga a kun? Ndai gaw e, ngai gaw English hku ga da theological reason. Anhte nkau mi gaw moi kaw na Karai hpe chye ai wenyi nga ai lam hpe kam ai sai jahkaw na, htingrai htingrat hkungga nawng ai zawn re ni, anhte gaw galaw nga nat jaw htung rai tim dai, dumsu nga sat nna, hkungga nawng ai anhte kaw nga ai, Karai hpe mung chye ai majaw, anhte Hkristan tai re nga hku na, anhte kalang lang sara ni mung dai hku tse tsun ai i. Ngai hku na gaw labau hpe hti shaloi gaw, mi kaw na Karai hpe chye ai majaw, Hkristan tai loi ai hku gaw bai n mu ai hku rai nga. Le mi ngai tsun ai, Uno wa hte hpa n shai gaw i, Uno gaw 6 ning hta e Myen hpunau ni gaw 6 ning rai yang marai langai shang ai. Anhte mung 5 ning rai yang hte marai sanit, majoi marai masha grau law ai ngu sha re le i. Eschatological reason ngu ai. Hpang na prat ngarai hte jahkrit nna hpung shawn ai dai ma i, Yesu Hkristu hpe n kamsham yang, si wa ai shaloi e ngarai di de hkrat bang na re, ngu ai hpe e, hkrit ai majaw i, Hkristan tai ai masa hpe ma n mu hku rai nga, ngarai hpe hkrit na Hkristan tai hku ma n re ngu hpe e, wa mu ai hku rai nga i. Rang gaw hpa majaw Hkristan tai sai kun? Ndai Hkristan tai jang gaw, anhte grau galu kaba ai, i, anhte grau nga mu nga mai wa ai, grau galu kaba ai amyu tai na re ngu ai a majaw, Hkristan tai ai ngu hpe wa mu ai hku rai nga. Ndai 1927, 50 ning Jubili shaloi na, Sara Zau Tu a nat jaw du ni hpe shadum ai ga hpe hti yu ga i. Moi prat e anhte Jinghpaw ni hpe masha amyu baw gale ni, masha pyi n sawn mi ai hta n-ga, masha hpawng hta mung n nga lu ga ai, mare kaba mung n chye de sha ga ai. Dai rai nna, ya Karai wa gaw masha yawng hpe karum ai wa rai nga ai majaw, anhte hpe mung karum na mi ai, ji nat hte sha anga nga yang gaw, masha hpawng hta mung n nga lu, hpa mung galoi n chye galaw sha na ga ai. Dai majaw, ji nat hpe kau da nna, karum lu ai madu hpang de kayin wa saga. Ndai gaw, Nat Jaw Du salang ni hpe dai Jubli poi kaw saw shaga rai nna, shadun tawn nna hkaw ai hku masa nga hku rai nga i. Dai majaw, Nat Jaw Du salang ni hpe shadum ai ga da. Ya ndai Sara Kaba Zau Tu a ga hpe myit yu ai shaloi gaw, ngarai de shang na re ngu hku nang gaw shi Nat Jaw Du salang ni hpe n tsun nga. Nat jaw yang gaw, anhte gaw prat madang naw hpang hkrat na re. Hkristan Yesu hpe kam na hpung shang jang gaw, anhte prat galu kaba na re ngu ai lachyum hpe nang gaw, Nat Jaw Du salang ni hpe shi tsun nga i. Anhte gaw Karai mung moi kaw na lu ga ai ngu nna ndai gaw n tsun ai le. Dai majaw gaw, hpa majaw hpung shang sata nga jang gaw, Hkristan tai jang galu kaba na re ngu ai hpe shanhte hkawn ai majaw, ngu ai hku anhte mai mu hku i. Ya mung naw nga mashaw mung mai seng gaw, Nat Jaw prat hpe kumpup nawng ngu tsun nga nu ai, ya hte ngai hte jahta ai shaloi, shi gaw Hkristan tai wa da, Hkristan tai jang shi katsa hpe aging pawt ai da. Nang mi ngai tsun ai mayu dam a jinghkri hkra ai ngu dai rai nga i. Kumpup nawng hte shabung ai ga rai nga i. Kumpup nawng ngu hpa lachyum n pru le i, masha hpe dau mat shangun ai. Rai nme, ndai Myitung Sutnau gaw ning nga ga ta, Jinghpaw masha ni Yesu hpe chye ai majaw, galaw nang lu ai magam bungli ni? Dai gaw moi gaw n nga da, Yesu hpe chye ai majaw galaw nang lu gaw, asuya magam, ga shadawn tawng uk, chyare hpaji du myu uk, ga gale ai i, ga byan ai, sakabyan rai na hku rai nga. Pya da du bungli ni, hpyen bungli, namkwan, hkrai sun, tsi mawan, hkam ja dap, yam nga tsi du, tari san sawun hpe tsun sam ai. Lam du ni, gat chye dut sha wa ai, nga mu nga mai lam i, hpaga yumga ni chye ga wa ai, ngu hku rai nga. Dai majaw, Hkristan tai ai majaw, Yesu hpe chye ai majaw, ndai ni byin wa ai, ngu ai hpe mu lu le. Dai majaw gaw, anhte dai ni na anhte a tsap ai hte matut mai ai hku rai nga, anhte Hkristan tai lam gaw, anhte hpe galu kaba shangun ai, i, anhte hpe mai kaja lam de woi ai, i. Hkristan makam a majaw ya mayat na hte matut ai gaw, hpa baw byin wa sata nga jang, Hkristan tai wa majaw du wa ai, i. Bum kaw na layang de, Hkristan tai ai majaw mungkan de anhte shara shagu jawt hkawm ai, i. Chyum jawng lung ai ni mung, chyum jawng ni lung ai, taksu jawng hkan e chyum jawng ni lung ai bai wa, Hkristan tai majaw rai nga i, kaga lam hku le. Ngut yang, Kachin ngu ai mying shingteng hte amyu langai tai wa, shawng kaw na anhte hpe Kahkyen, Tinghpaw, hpa amyu myu mying tai nga, Kahkyen nga, Kachen nga ni mung ga. Rai timung, Kachin ngu ai ndai nsen gaw mi kaw na nga nga na, rai timung, ndai spelling hte, ndai ka gaw sasana ni hte British ni re hku rai nga i. Ya dai ni anhte tsun ai baw sang yawng hpe Kachin ngu ai, ngu ai ndai gaw, dai shanhte tara shang shatai kau dat ai, dai kaw na gaw international mungkan de mung dai mying lang ai i. Dai hpe anhte mu lu ai, dai gaw anhte amyu a matu grai shak ai. Laika n lu ai prat kaw na laika gaw lu saga ai. Rai timung, dai laika hpe dai ni du hkra anhte gaw hpaji laika n lu shatai ai, dai chyawm teng ai. Mungkan de jawt hkawm lu sai, ndai tsun sai. Grau myi hpaw na na wa ai, grau galu kaba wa ai, i, chyinghka hpaw wa ai, i. Rai jang gaw, Hkristan tai ai majaw, kaja akyu ni grai law ai, i. 924, 25 December, January hta, ndai sara kaba Lahpai Zau Tu i, Du Zau Tu, hpung up sara Zau Tu hte e sara kaba Maran Robin, hpaji du rai nga shi, hpaji du nga timung, ndai mungga mung hkaw hkawm ai, htaw hka hku ga hkan ni shi mungga hkaw hkawm ai, i. Ndai lahkawng e woi awn rai nna, dai ten na anhte a amyu sha du salang ni marai 56, shan lahkawng ma lawm rai yang 56 le i. 56 gaw le Yangon de yu nna British asuya gaw anhte amyu sha ni anhte up ai, up hkang ladat home rule ngu ai dai sa hpyi ai. Hpung up sara ni woi ai yaw. I, lu chyawm n lu ai le, rai tim hpyi yu ai ngu ga le i. Anhte wa dai hku myit rawng ai ngu i. Sasana ni ading tawk n tsun sharin ai, rai timung anhte hta e amyu sha lit gun hpai ra ai lam hpe chye ai hpa majaw myi hpaw wa i, na na wa. Myi kaw na tinang a du magam, tinang a shara hpe maga ai ni rai nga gaw, anhte amyu ni gaw i. Sasana ni a Karai masa hpe dinglik yu ai lam, shinggyim masha asak hkrun lam hpe loi li sharai ya shalawm ai la i, tsi mawan, tsi ni, tsi rung ni hpaw ai, hkamja lam ni sharai ya hka chye shin hkra galaw ya, sharin ya laika chye hti hkra galaw ai i, dai ni hpe tsun ai la i, social concern ngu ai, dai hte kayau ai sasana re ngu i, dai majaw, shanhte hpe gaw, hkum dingnum ngu na gaw loi yak ai hku rai nga. Sasana ni a sasana ladat hpe hkum dingnum ngu na gaw loi yak ai i, hkum dingnum nan gaw n re ngu hku mu lu ai hku rai nga, dai gaw ngai hku na, htunghking hku, shanhte gaw ndai English ga gaw replacement model ngu ai. Dai ten gaw hpa mi nga nga shana ni gaw hkyik ai ngu ai myit masin gaw shanhte kaw rawng ai. Dai majaw gaw, htunghking ningli lam hta mung shanhte gaw, shana lai she kaja ngu ai shanhte a shanhte kaw dai nga ai i. Dai majaw gaw, ndai moi nat jaw prat na htung ni mahkra hpe nanhte Hkristan dai jang gaw kabai kau ra ngu ai i. Nkau mi, Sara kaba Hanson gaw dai nanhte a kaja ai htung hpe gaw hkum kabai nat hpe sha kabai mu nga tsun ai nga i. Dai mung ka da ai laika gaw anhte grai yak ai hku rai nga, n nga hku rai nga i, ngai mu daram gaw nga she n nga na nga. Shi ndai 27 ning, 50 ning Jubilee hpaw poi mungga hta, nanhte htunghking nkau mi gaw kaja nga malit dai da, rai tim n tsawm ai da, Hkristan ten, Hkristan tai let hkan lang na n manu ai nga tsun ai ga dai gaw shi a ga nan nga i. Htunghking nkau mi kaja malit dai da, rai tim n tsawm ai da, dai majaw Hkristan tai ten hta lang na n manu ai nga i. Dai majaw gaw, dai ni na Karai masa ga hku gaw, to become Christians without Kachinness. Hkristan tai jang Kachin gaw n tai ra sai ngu ai masa rawng ai zawn re hpe wa mu ai hku rai nga i. Hkristan sha tai na, ndai amyu gaw dai ram n tai ra, amyu n tai ra ngu hku nan wa n rai timung, amyu tai ra ai lam hpe gaw shanhte ading tawk gaw n tsun sharin ai hpe anhte wa mu ai hku rai nga i. Karai Kasang hpe mung lagaw hkang sha hkang ai hku shanhte mu ai. Rai tim, dai ni na anhte myi hta gaw lagaw hkang sha n re, anhte gaw Karai Kasang moi kaw na, ya ngai gaw shanhpyi laika hpe n grai tsun ai la wa re majaw, moi kaw na anhte hpe Karai Kasang gaw shangai shaprat tawn da ngu ai hku i, dai hku wa mu ai i. Rang gaw, nawku hpung hpe woi awn lu ai yaw shada lam gaw, tam la grai yak ai hku rai nga, tak nna htai la ai sha re, tatut hta gaw, ya sara nkau mi gaw, sasana ni anhte hpe amyu langai hku galu kaba na matu shanhte yaw shada ra sharawng ma ai ngu ai hku nkau mi dai hku chye na ai i. Rai timung, ndai labau hpe tsawm hti nna lachyum bai tam shapraw shaloi gaw, dai masa hpe gaw bai n mu lu hku rai nga, shanhte gaw ngang kang ai Hkristan tai, ni tai na ngu ai. Dai kaw pyi gaw, ya ndai Doctor Zau Lat a mahkrum madu gaw hpa da nga yang, kut hkai pa kaw e, hkungran poi langai kaw, ma ma gaw shangwi shapyaw lit ang ai da, dai dahpawt. Shangwi shapyaw lit ang jang she, hka shin gawk kaw na n pru hkraw da, hka shin grai na daw, num hkungran shang ten gaw du. Rai jang gaw, Sara Zau Lat gaw wunpawng sumpyi hte, bau mawng hte rai nna, dai dum dat ai hku rai nga i. Dum dat jang he, ndai sara wa gaw grai pawt ai da i, sara kadai ngu gaw n tsun sai, sasana sara wa le. Zau Lat nang kaning re dai, nanhte matsat shabat, yuk jahtuk re ai, wunpawng sumpyi, bau mawng chyingbawng ni dum na ndai kaw galaw a ta? Dai majaw shanhte a lapran kaw pyi gaw, anhte a htunghking ni hpe yu ai mu ai lam n bung ai hku rai nga i. N bung ai hpe wa mu ai. Bai sara kaba nngai gam mung, shi high school final mi na ma ma lahkawng e gumhpraw karum ai. E, ma ma yan e, tak kasu sha gaw loi mi lung la yu n ga, ngu ai da i. Tak kasu sha gaw lung la yu na re i. Tsang shi tsawm awng rai na tak kasu hpaji, shaloi gaw ma ma yan gaw tsun ai da, nngai gam, nang na amyu hta gade wa jan mayu nga n ta? Ram sai, chyum jawng sa nu, ngu ai da i. Shing rai na, ndai mungkan hpaji matut na hpe shan myit n hkrum ai hku rai nga. Rang gaw shanhte gaw, chyum jawng awng nna Kachin ni hpe woi awn ai ningbaw ningla nga na daram hpe gaw shanhte sasana ni yaw shada hku rai nga i. Shing mi rai timung, shanhte ating tawng n yaw shada timung, dai hku hpaji chye wa jang gaw, amyu a lam ahkyak ai hpe mung gaw, anhte ningbaw ningla ni gaw tsun ai le i, dai gaw dum hkawn ai hpe mung bai wa mu ai le i. Tinang a buga mungdan hpe tsawra makawp maga na lam, shingra tara hpun kawa hka shi hka wam hpe makawp maga ra ai lam mung, sa i hpun ni kran maling wan nat, hka rum hkan mung Yesu amying ningsang hte sa, i, dai majaw gaw, htaw, sara nngai ga npu tau hkawm ai shaloi he, jahku numshe gaw, jahku numshe ngu shala kahtawng rai nga, htaw de ngai mung du sai. Hpungtau langai she tsun ai, sara, ndai gaw gaw, moi gaw shinggyim masha, masha ni n mai sa re gaw, nat grai ja ai. Ngai akyu hpyi rai nna, ndai hpun, ndai ni yawng hpe kran kau ai rai nga, ngu da. Shaloi sara nngai gam gaw, Karai Kasang gaw hpun kran ai wa i, hpun hkai ai wa i, ngu bai san tsun dat ai nga i. Ya anhte mung Yesu a mying ningsang hte gara hpe mung n hkrit ai shaloi gaw, maling mala, hpun kawa, makawp maga ai daw kaw hkra ai ndai ecological, e, dai ni geha sanit nga i, ndai makawp maga ra ai daw hta e, n dum shami hkra mat ai lam ni mung lachyum kaw rawng ai hku rai nga i. Hpa majaw nat, Yesu gaw nat hpe mung dang ai wa re, ngu ai re majaw, anhte n hkrit sai le i. Dai masa ni hpe bai mu lu ai hku rai i. N hkru n tara ai lam hpe gasat na lit lu ai lam hpe anhte hpe n sharin ya i, ading tawng n sharin ai le, n mai masu ai, hpa majaw nga yang e, shanhte nan mung ndai, ya gaw dawm hkau, shanhte nan mung ndai anhte shanhte du ai ten hta gaw du magam ni nga, ndai Manmaw grup yin gaw gumsa du ni i, gumsa nga rai nga, htaw anhte hka hku lahta de gaw gumchying gumsa nga rai nga i. Hka hku de gumchying gumsa ngu ai ni hpe ndai lawu de gaw gumsa ni ngu ai, gumsa du ni. Sasana ni mung, British ni mung shawng nnan hkrum ai gaw ndai gumsa du ni hte re hku rai i. Ndai lawu daw de gumlau ngu ai ni nga, galoi mung ga law hkat ai nga i. Sara kaba Hanson gaw, ya ndai sasana ni, British asuya wa du sai majaw, gumlau ni gaw kaga n lak lu na sai. Gumlau ni a lam gaw dai ni British wa up ai shani htum sai, ngu hku rai nga i. British wa up ai shaloi htum sai. Gasat gala hkat ai mung galoi n nga na sai, ngu nna ka ai. Dai majaw tsun mayu gaw, British wa mung, sasana ni mung, ndai gumchying gumsa du, gumsa du ni hpe, dai majaw, Kachin Hill Tribe Regulation ngu ai, i, moi na hku gaw dai Jinghpaw Bum ga up hkang tara gaw, dai Doctor Laraw tsun ai hku gaw, dai gumsa du ni lang ai tara dai hpe e, shanhte bai lang ai lam re hku rai, dai hpe sharai rai nna, dai Kachin Hill Tribe Regulation gaw, shada da gasat gala hkat ai lam n mai nga ai ngu dai tara ma rawng ai i, chapter 3 kaw kun 4 kaw kun rai sai. Internal conflict ngu ai. Moi gaw grai gasat hkat ai. 1835 hta Captain Hane ngu wa Hukawng pa du ai. Inwa na Myen ni hte rai nna lung wa. Dai ten e Hukawng pa gaw e, anhte amyu sha du magam marai 37, 8 mung hte shi up nga ai da. Shada naw ga law ai nga tsun ai i, shi ga da. Shada naw ga law, grai ga law ai le mu. Dai majaw, ndai ading tawk wa n rai timung, sasana ni mung, shanhte dai ten na ngu i peaceful period ngu na tsun ai. British ni up ai majaw ngwipyaw simsa ai ten rai sai, ngu ai hku rai nga. Kaja wa gaw n re ai gaw i, British ni gasat lung wa yang, mam dum tang gade nat ai, masha gade sat ai ngu jahpan yawng nga gaw. Shanhte ka da i, dai shanhte nan dai hku nga. Dai majaw ndai lachyum htai ai lam le i, dai lachyum htai ai lam. Rai jang gaw, ya dai hpawt tsun ai lam gaw, hkinjum dat ga nga jang gaw, sasana ni anhte kaw sa majaw, anhte gaw grai kaja, dai ni na zawn galu kaba wa i teng ai. Shing re rai yang, dai ni anhte bai sasana ni n lu galaw da ai, n lu du shalawm ya ai lam ni, law law hpe dai ni myit shalawm ra ai re, ngu i, sasana ni hpe anhte chyeju dum ra ai teng ai. Rai tim, shanhte galaw da ai bungli hpe anhte n mai sa hkra ai ngu hku gaw, n re hku rai nga i, shanhte n du, n shalawm da ya ai lam ni hpe dai ni anhte bai shalawm ra ai. Dai ni anhte gaw n kru n kaja hpe gasat ra ai lam ni anhte Kachin theology gaw dai ni lawm ra ai. Shingra tara Wunpawng buga hpe makawp maga ra ai. Ndai ni anhte nawku hkum dingnum ngu ai gaw, kaja wa hkum dingnum re hku rai nga, KBC galaw nga gaw. Rai tim, loi li gaw, bai naw anhte matut na sa ra ai daw ni nga le i, Karai masa hku. Rai timung, sasana ni a ten na hta kaja wa hkum dingnum gaw KBC. Dai majaw KBC, sasana ni a Karai masa hpe lai kau da ai KBC a hkum dingnum sasana ngu ai. Ngai maning na laika KBC makam shanan kaw e, dai ka bang ai hku rai nga i, Dr. Zau Kun Woi galaw ai laika gaw. Dai hpawt na gaw, dai hte rai sai i, sasana ni a, sasana shang ai lam, ya anhte sasana labau ni hpe matsawm sha grau hkum ai hku, ya dai hpawt gaw kadun ginrung daw sha re i, hpang de anhte myit ra na re ai, shanhte a lam hpe akri akrai, anhte bai hkaja ai ten bai du na re ngu na, tang madun ai lam gaw ndai hte rai sai law. Ya, sara Laraw wa ten naw lu jang gaw shi, ga san ga htai galaw na ni hpe shi bai woi na rai i, rai jang gaw, tang madun ai daw gaw ndai hte rai sai ngu, chyeju kaba sai.